Mobil pemadam kebakaran atau fire truck, yaitu sebuah kendaraan yang dirancang khusus atau dimodifikasi yang berfungsi sebagai alat pemadam kebakaran. Ini adalah truk militer nuklir, kendaraan yang berisi rudal balistik nuklir antar benua yang memiliki jangkauan hingga 11.000 km. Ini adalah passenger stire truck, kendaraan yang digunakan untuk menaikkan dan menurunkan penumpang pesawat.
Ini adalah logging truck atau truk kayu, yaitu truk besar yang digunakan untuk mengangkut kayu gelondongan yang sudah ditebang dari hutan.